Karbi Anglong Autonomous Council pen Chepatir Piponsi Purthimi akemang 2.0 amen pen ilito methang kedo along long le apata do etnang jipu Karbi Anglong Autonomous Council atu mathasi ake joy pen long le apata ki PG aphan rongkhang constituency arlo Amguri Salona along si Purthimi akemang 2.0 ameipi paduponlo. Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Sai Kamatum Benchapatir Piponsi Bangso Purthimi akemang amen pen radaphan akijoy pen longle pata ronpon bom fang bom si pini lake rongkhang constituency arlo Amguri Salona pathu aklam along si Purthimi akemang 2.0 ameipi paduponlo labangso mai long Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA Dorsing Ronghang EM's MAC's Board Chairman Atum Pen Kidanglok BJP Apharman Sai ki claim pi asongja po songja pi atum chitong dun si mesen pen mai pi pedoponlo Purthimi akemang 2.0 amen Rongkhang constituency ara aphan don pharu ke thom ahem tu na tuma phan longle pata ki joy pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang rideng pen pi pajir ponsi mai pi ke do hutami khai dhorom party song chipupe pin pensi saya modo antami claim dam pon bomsi isi pen isi pechun pon bomlo bonda non ke ilitum aprang ASDC ahud ason ke claim ke dam ki mathanang nilu pusi radamai pi ahud Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen rada phan than pon halapulo kelemisi long bison behin pensitami Rongkhang ara daphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Ronghang asangho aning ke me pen ilitum aphan akijoy pen longle pata nang ki pi ke ilitum akopai ke me lasi alang liphan ilitum choropik nang jila pen cherap chitop pet nang pusing maya long lam the chipaklang pon lapen lakadu kawe mai pi judde raphi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen bangso Purthimi akemang 2.0 amai aputhak pherangke athingno nangge pachini donlam the no nang litum arju panikha lage se lo le potaron lo la sofi Purthimi akemang chengche ko ke lak khora nilidin hot kan ke thomang bong pen ke la BJP party rang de pen ni lak khora surit shokera phi along le pota ke joy pen lo la pen ke ko long le tum long le pota penan ka siksak do hom kipi ke hom endonje phada tangka poisa ka thore do lapen ke yar office long ke bang revenue office ke bang tame ke dam ke bang ka siksak do theklong si council pen eltum isa decision anlo lapen ke sadak revenue ke long ke prai kuti inkoi thong ke bang ni tum loss lo sitame Yang dung arab pan itu mathas inglong sotum pan akejoy pen long le pota piat nangi pelong et nangi buat tenggang si Purthimi akemang 1.0 rong lagasi ingkan si teng eko piano sida nili langdam lo along dame long le pota ke long le duk piklang nili mai meeting dam pik pala soke da mota pin pura lo pen chenglok long le pota ke long le tum du ulang lapen isia bang ke forest long ke do ningkan lo ke do kalau soal ningkan ke do tumta me ningkan roket ningkan ke tumta long le pota pilo long le lasi forest right ekating pen 2006 ateng pen clause 3 la pen each pen je ateng pen je forest long ke do barim to me inglong so tum han ke long le pota ke joy pen pime ribini tu bang la so teng si ke do barim tum han inglong so tum han ke tribal tum han ke long le ke joy forest long ke tum han me wildlife sanctuary no la pen ke Isikong sil reserve forest no, lepen ke propose reserve forest no, itu dong lepota ke jadi kan don pangceng pom bom. Dong kamu kan pen wiki be Karbi Anglong Live.